carburantes ont peur que l'animal ait la rage. Mais c'est fort peu probable. Au début des années 90, le ministère des Ressources naturelles a mené une campagne de vaccination qui a quasiment éliminé la rage chez les renards. Le problème est donc ailleurs. Le renard est un animal vif et très doué pour se cacher. Il est difficile à attraper, mais aujourd'hui, Stacy a de la chance. Les personnes qui l'ont découvert ont eu le bon réflexe. Ils l'ont enfermé dans un box. Ça me facilite la tâche, d'autant que c'est la première fois que je dois sauver un renard. Stacy découvre qu'elle avait vu juste. Quelque chose ne va pas chez ce petit renard. Dès que je suis entrée, j'ai senti l'odeur de la gale. C'est une odeur très particulière qu'on apprend vite à reconnaître.